Maye ma Mbok Basaa. Paragraphe 90. A kal u le, I ngéda u ga pam, maséé makeñi. Ba ga kot dikuu, ngom, minkéñ. Mode a ga nok liyôgbe lini, a jôp i ndap, a nañal, a hoñol le a nañal lingwañ, ndi nañ yé i nsôk i. A ga telep bé ki i bisu bi bôt. Boma yoñ i bisu, u kébél mañgal momasôna. I ngéda nson unu, u ga bana tjai di bie diaa, hi bôda, liboma, ni mpoi. U podok le me mbôdôl ni mañgal ma sôgôl momasô. U lômbôl ki liboma le me mbomna ni bôt, ni bakugi ba ane i mbañ. U lômbôl ki mpoi le me mpôdôs bakugi ni bôt bobasôna i ane i mbañ. Paragraphe 91. U a kod bambombog ba yégle i tjéna i mode. Hiki jañgal a pot le, Len me yé i tôdôl mbok i sôgôl mbañ i i yé le mut tjéna a pagbe, a hoñlak le i yé yéé. Len me mpôs nye ni bôt bé bobasôna. Biboma bi bakugi bi témb. Me ntôdôl ki i kébél mañgal. Me ntôdôl ki ngaba hi litén ni i yé pes, hiki litén ni i jé litéak. Ndi kii i ngéda sôgôl mbañ, bôt bobasôna ba yé len i boma inyu woñi u mut tjéna, ba ga tehe ha bé nye. To nok hop wé, to ane yé i ga ba ha bé ki. A pot hala mañgal momasôna, a kébél ki mo bôô ni bipuba bi kôp, ni bipuba bi mintômba, ni ndôñ mam ipe yosôna, ndi loñge loñge tik i mam bôt ba ba gwés. Paragraphe 92. U a kena mam ni bisu. Hii kel ba ba kébél bakugi, wee boma i yé yokel. Boma yé i nyônôs itan. Matén momasôna ma loo i boma ini. Hala a yé biane bitan inyu emble mapôdôl. A kal le, Yani, Morde a bi sébél me, a kal le baa bé ni bon bé ba ntjél nye. Mawanda mé ma ntjél nye. Nye a nkon bé, ndi a nla bé telep. Nye hingonda hiada hi nkañ nye nkôô i makôô ni i moo. Minkôô mini nwon mi nwas bé me le me telep. U a bat nye le, Baa u nyi hingonda hi jôl e? Nye, Ñ, jôl jé le Kihabak. U nye, Ndi a nkal laa we? Nye, A ntimbhe bé me to jam. U nye, A bi kal we jôl jé. Ndi baa u nyi ngobol i jôl lini? Mode nye, Heni. U nye, Me nkoble we jo. Hingonda hini jôl jé le u mpéé, tole u ndôôha. U nye, Ndi ha jôl li mañge muda bé lini, ndi i joñ wemede. Ndi me nti bé we jôl li mañge muda nunu. Paragraphe 93. Mode nye, A ta, bale me bé mbôô, ki yak me me bé séé malo moñ. U nye, Maséé mem ma bi sômbôl bé le u tehe mo. Mode a bat u le, Baa we bé nyen u yigle me i ngui ini? U nye, Ngui yem i ntihba bé we to bebee. U bi gwééne matjél ma juu, jon u gwéélak i mam mana. U a kal ki nye le, Me bi gwééne matjél ma juu ni njamuha. Jon ibôdôl len, u ga nog ha bé hop u mut nye ki nye, ndigi wetama, inyule loñ i sôgôl mbañ a kal le, To njee a gwééne i matjél ma juu, a nsôk gwel nson wé nyetama. Mam u bi hoñol le ma yé moñ, bôt bape le ba yégla mo. Mut a nloo bé loñ, ndigi loñ yon i nloo mut. Paragraphe 94. Biboma bi yônôs bisaambok, u a kal bôt bobasô ni bambombok bobasôna le, Mode a mbumbul nson wé. To mut wada ikété nan a bat bañ me i homa Mode a bi ke. Ndi me nkal bé mpahal le, mut a ga tehe ha bé nye. Me yé mbañ hiluñ, nkôt a yé bebee. Kel ni ga tehe nye, mut a ga hoñol ha bé ki mbañ. Bôt bobasô ba nok bipôdôl bini, hi mut a kahal kon maséé ni nyemede. U a kal bo le, Hii mut a gwel jal jéé li mbok i woo. Bôdaa ni boonge ba nok bañ hala, ba kon maséé i hiôm malép ni mapan map. Ndi Mode a téé ki mapan mbén le ibale u tagbe mu ngi kunde, u nkwo kon u nyemb. Maséé ma lipôdôl li u, ma hiôô bôt. Hii mut a kahal hiôm ni kunde yéé. Hala nyen bôt bobasô ba kwo mbén Mode. Paragraphe 95. Ba ba kon boonge ni bôdaa inyu mbén, inyu minhiômôk mi u wada. Bôt ba tééba inyu i pot mbok, to mut a kon bé. Bambombok ba pule yak u, ba kal nye le, Mbok i mal. Bôdaa ni boonge bobasôna ba yé bebee ni nyemb. A kal bambombok le ba naña boma. Bo nye le, Yani. Dikuu di legel nkoñ isi le boma i yé yani. Kel i ye bañ, mbok yosô i yon. Bambombok ba kal u le, Kel u kee, yokel nyen mode a kôs ngui. Kel u loo, yokel nyen ngui yé i mal. Di ntehe le mode a nsômbôl kena limut jolisô. Di boñ laa? Nye bo le, Ngand bakugi i yé nôma. Yokel, di ga tehe kii bakokon ba mbôôp. Mam ma yônôs imaa, u nye, Me nhomb bé le, me ta bé me nkôt hiluñ, ndi me nyi bañ hiluñ. Bobasô ba gwés tehe nye ni nok hop wé. Bobasô ba gwéhék memle nye, to hala kii a ba ngi mal bôô pal. Ba sômbôl hielel nôma kiki len, ba yi bé ndigi. Inyu ngandak ngôñ ni tehe kiki u a nsal ni bakokon. Lelôm nwee.